Amén, mis amados hermanos, por la misericordia de Dios podemos estar aquí una vez más. Hoy tenemos la palabra de Dios delante de nosotros y el corazón abierto para compartir con ustedes lo que el Señor ha puesto en nosotros. Amén. Аминь. Спасибо, Господь, за вновь такую возможность, Господь. Gracias, Señor, porque nuevamente nos das esta oportunidad. Спасибо, что открываем Твое вечное Слово, Gracias que podemos abrir tu palabra eterna, которым Ты хочешь делиться с нами. que tú quieres compartir con nosotros. Господь, мы хотим, Господь, чтобы это Слово нашло сердца, Господь. Queremos que esta palabra, Señor, encuentre corazones. Ту добрую землю, которая с верою будет растворять, Господь, слышимое. Y la buena tierra, Señor, que con fe va a diluir la palabra escuchada. Мы хотим, чтобы Ты прославился, Господь. Queremos que te glorifiques, Señor. Спасибо за всех, кто подключился, Господь. Gracias por todos los que se están conectando. Помоги нам, Господь, во имя Ayúdanos Твое, en tu nombre, Señor, передать это Слово, Господь, верным и святым братьям. para poder transmitir esta palabra a los hermanos fieles y santos. Аминь. Amén. Аминь. Приветствуем вас, возлюбленные братья и сестры. Les saludamos, amados hermanos y hermanas. Для нас, правда, всегда большая привилегия. Para nosotros es un gran privilegio predicar a ustedes. Очень трепетно всегда относимся к Слову. Con mucha responsabilidad nos acercamos a la palabra Да, и особенно благодарим вас, за молитвы, за поддержку. y les agradecemos por sus oraciones, por su apoyo. И просим вас, чтобы вы продолжали Y pedimos que молиться así за Слово, sigan orando por la palabra, потому что это дело, общее. porque esta es una obra mutua de todo el mundo. Пусть прославится имя Господне. Y que el nombre de Jesús sea glorificado. Он для нас очень дорог Él para nosotros es muy valioso и драгоценен. y de gran estima. Аминь. Amén. Значит, братья, сегодня у нас очень наиважнейшее слово. Hermanos, hoy como siempre tenemos una palabra importantísima. Это слово дал мне сам Господь Иисус Христос. Esa palabra me la dio el mismo Señor Jesucristo И я его назвал так. y yo le puse por nombre así. Чем известен ты? ¿Quién es este? Чем известен ты? ¿Por qué eres conocido tú? ¿Por qué cosa eres conocido tú? И мы поймем, почему такое название. Y чуть ahorita vamos a дальше. entender por qué pusimos este título. Значит, будем сегодня очень искренны, Hoy veremos con toda sinceridad серьезны, y seriamente, ответственны con mucha responsabilidad и сосредоточены. y profundizando, Это то, что всегда хочет Господь от нас. porque es lo que quiere el Señor de nosotros. Чтобы, вы знаете, как сегодня, вот брат там в слове сказал, Hoy el Señor, a través del hermano, dijo en la palabra он говорит, что наша вера, que nuestra fe это есть как наше ухо, чтобы услышать Бога. es como nuestro oído para poder escuchar a Dios. Поэтому пусть наша вера растворяет это слово Que es que la в fe жизни, diluya la palabra de vida для того, чтобы мы могли услышать Бога. para que podamos oír a Dios. Аминь. Значит, мы как народ Божий Nosotros como pueblo de Dios должны ясно понимать, tenemos que claramente entender что наша жизнь que nuestra vida проходит не только в физическом мире. va no solamente en el mundo terrenal. Братья, мы Физико. не только проходим этот физический мир, Nosotros no estamos andando solamente en esta tierra físicamente, но мы еще живем в духовном мире. sino que estamos viviendo también en lo espiritual. И это очень важно, на это очень важно заострить внимание. Y es muy importante prestar atención a esto. Поэтому наша ответственность перед Богом вдвойне. Por eso nuestra responsabilidad delante de Dios es doble. Вы знаете, так как мы Saben. живем в этом физическом мире, Como vivimos en este mundo físico, для нас очень важно, какое свидетельство мы даем людям. es muy importante qué testimonio le damos a la gente. Но так как мы живем еще и в духовном мире, Pero como también vivimos en el mundo espiritual, мы должны понимать, что за нами тоже есть глаза, которые tenemos que смотрят. entender que hay ojos que nos están mirando. Поэтому это название очень важно для нас. Por eso este título es importante para nosotros. Чем известен ты? ¿Cómo eres conocido tú? И мы еще больше посмотрим по Писанию. Y veremos por la palabra. Поэтому прошу вас предельно серьезно Por eso yo les pido con mucha seriedad отнестись к этому слову. que tengan una seria relación para con la palabra. Цель сегодняшнего библейского учения, братья, Ujú. El propósito del estudio bíblico de hoy это пробудить в каждом из нас es despertar en cada uno de nosotros к желаемой ревности. К желаемой ревности. Пробудить el нас, celo, Господь, хочет.
el celo necesario que tiene que haber en cada uno de за славу nosotros Божию. para la gloria de Dios. Братья, мы живем в последнее время, Hermanos, vivimos los últimos tiempos и мы должны быть на самом деле предельно внимательны, y tenemos que серьезны ser sumamente serios y к atentos тому, что говорит нам Господь, a lo que nos está diciendo el Señor, для того, чтобы мы могли, да, все, что нам Господь говорит, para que todo lo que el Señor nos dice мы могли, да, отражать в этом мире, lo podamos reflejar en este mundo и, да, чтобы духовный мир знал нас. para que el mundo espiritual nos conozca. Значит, во-первых, мы за славу Божию, да, должны пробудиться вот за Antes que славу todo, Божию, por la gloria de Dios, para la gloria de ревновать Dios, Слово Божие. tenemos que estar celosos por la santidad de Dios. Во-первых, встать в проломе за души. Antes que todo, ponerse en el intermedio por las almas. Братья, нас Господь призвал, El Señor nos ha llamado чтобы мы стояли в проломе за души, спасать эти души. para que estemos intermediando por las almas que se están perdiendo, Да, как мы говорим, спасать взятых на смерть. para poder salvar a los que han sido cogidos a la muerte. Стоять в проломе. Да? Ujú. Pararse entre el Prolom. abismo. Ujú. Значит, стоять плечом к плечу на Estar parados передовой, hombro a hombro en la fila de adelante, исполняя все величайшие поручения Господа Иисуса Христа. para poder poner por obra la gran tarea que nos ha dado el Señor Jesús. И теперь, братья, давайте откроем Деяния апостолов, 19 главу. Vamos a abrir Hechos de los Apóstoles, capítulo 19. И мы сейчас прочитаем, почему именно я назвал это, чем известен ты. Y ahora leeremos por qué es que yo puse este título a esta predicación. Здесь очень интересно, Aquí es muy interesante. да? Давайте прочтем и потом уже будем говорить дальше, да? Vamos a leer y después reflexionar. 19 глава, Capítulo 19, с 11 стиха. desde el versículo 11. Бог же творил немало чудес руками Павла. Y hacía Dios milagros extraordinarios por mano de Pablo, Так что на больных возлагали, да, платки и опоясания de tal manera que aún se llevaban a los enfermos los paños y delantales de su cuerpo, с тела его. И у них прекращались болезни, y las enfermedades se iban de ellos, и злые духи выходили из них. y los espíritus malos salían. Значит, Господь очень, да, действовал. O sea, vemos que Dios estaba obrando. И мы читаем, что, да, даже, казалось бы, опоясания, платки, да, которые были на Y апостоле vemos Павле, que las cosas que él usaba, que estaban en el apóstol Pablo, такая сила действовала, что, да, через это исцелялись люди, y había изгонялись бесы. había un gran poder sobre él, que aún esas cosas los podían sanar. Значит, дальше. Más adelante. Даже некоторые из скитающихся иудейских заклинателей Pero algunos de los judíos exorcistas ambulantes стали употреблять над, да, злыми духами имя Господа Иисуса, intentaron invocar el nombre del Señor Jesús sobre los que tenían espíritus malos, говоря: diciendo: «Заклинаю вас Иисусом, которого Павел проповедует». Os conjuro por Jesús el que predica Pablo. Мы можем себе представить, да, эти люди ¿Pueden imaginarse увидели, eso? Que ellos estaban mirando какая сила действовала через Павла. el poder que se obraba a través de Pablo, И они подумали, что они могут использовать имя Иисуса. y ellos pensaron que podían usar el nombre de Jesús. Но смотрите, что здесь произошло. Pero miren lo que sucedió И что для нас очень важно здесь y que es понять. importante entender para nosotros. Он говорит, даже некоторые из скитающихся иудейских заклинателей стали употреблять, да, над злыми духами имя Господа Иисуса, говоря: «Заклинаем вас именем, да, Иисусом, который Павел проповедует». Ajá. Ellos dijeron, estos judíos: os conjuro por Jesús que predica Pablo, le estaba hablando a los demonios para que salieran. Это делали какие-то 7 сынов иудейского первосвященника Скефы. Había 7 hijos de un tal Escefa, judío, jefe de los sacerdotes, que hacían esto. Смотрите, да? Miren aquí. Это делали сыны, да, первосвященника. Y vemos que esas cosas lo hacían 7 hijos de un sacerdote. Но смотрите, что произошло. Pero miren qué sucedió. 15 стих. Versículo 15. Но злой дух сказал в ответ:
Pero respondiendo el espíritu malo, dijo, Иисуса знаю, a Jesús conozco и Павел мне известен. y sé quién es Pablo, А кто? А вы кто? pero vosotros, ¿quiénes sois? Вы понимаете, да, почему я назвал это? Pueden entender, hermanos, por Чем qué известен ты и я? llamamos esta predicación ¿Cómo eres conocido tú? Это очень важно, братья, сегодня понять. Y es importante entenderlo, hermanos. Потому что мы реально живем не только в физическом Porque мире, но и в realmente духовном. no vivimos solamente en la tierra física, en lo material, sino en lo espiritual. Значит, читаем дальше. Leemos más adelante. И бросился на них, да, человек, в котором был злой дух, и одолел их. Y el hombre en quien estaba el espíritu malo saltando sobre ellos И взял над ними такую силу, y dominándolos, что они нагие и избитые выбежали из того дома. y pudo más que ellos de tal manera que huyeron de aquella casa desnudos y heridos. И он говорит, это сделалось известно всем живущим в Ефесе, Y esto- иудеям и елинам. Y esto fue notorio a todos los que habitaban en Éfeso, así judíos como griegos, И нашел страх на всех их. y tuvieron temor todos ellos. И величаемо было имя Господа Иисуса. Y era magnificado el nombre del Señor Jesús. Братья, что мы здесь видим? Hermanos, ¿qué vemos aquí? Во-первых, Antes que todo, я так назвал, да, я говорю, эти безумцы вторглись в духовный мир, не зная самого Христа. yo lo escribí así. Estos necios quisieron entrar en el mundo espiritual sin conocer a Dios. Значит, они увидели, Ellos vieron что могут, да, Que pueden- воспользоваться именем Иисуса, который Павел el проповедует, nombre de Jesús que estaba predicando Pablo. для того, чтобы, да, из-за меркантильности. ¿Para qué? Por problemas materiales. Они хотели, использовать Божие в своих меркантильных целях. Ellos querían usar el nombre de Dios en su deseo de enriquecerse. И неминуемо пришла расплата. Y enseguida vino su paga. Они выбежали одержимыми из этого дома. Ellos se fueron corriendo endemoniados de esa casa. Потому что дьявол просто так не выгоняет, Porque если не el придет diablo- в жизнь человека. Porque el diablo no solamente echa fuera, sino que él entra en la persona. Значит, очень важно, братья, Entonces es importante, hermanos, эти, сыны, 7 сынов Estos 100 иудейского hombres- первосвященника, que eran hijos del sacerdote judío, они были не просто, как бы, простые люди, да? ellos no eran personas comunes. Они были сыны первосвященника. Ellos eran hijos de los Они sacerdotes. знали Бога Израилева. Ellos tenían conocimiento de Dios de Israel. Но, наверное, им хотелось за счет этого улучшить свое финансовое положение. Pero parece que ellos querían que a través de eso tener un estado material mejor. Поэтому они, наверное, до какого-то момента, использовали это. Seguro que hasta en un momento ellos sí usaban el nombre de Jesús. Но в какой-то момент Pero vino el momento здесь написано, что злой дух que el espíritu malo сказал им в ответ: les dijo como respuesta: Иисуса знаем. conozco a Jesús, conocemos a Jesús. Демоны знают Иисуса. Los demonios conocen a Они Jesús. знают, что Он Бог, пришедший во плоти на эту землю. Ellos saben que es Dios que vino a la tierra en carne. Поэтому они, констатировали факт: мы знаем, кто Por eso такой ellos Иисус. constataron un hecho, conocemos a Jesús. И Он говорит: и Павел мне известен. Y sabemos quién es Pablo, o sea, Pablo es conocido entre nosotros. Братья, Павел был им известен. Pablo era conocido por Чем-то ellos. был апостол Павел известен, Por alguna razón él era conocido, что они констатировали это, que ellos estaban constatando ese acto, что Павел нам известен. que sabemos quién es Pablo. А им сказал: а кто вы? Y les preguntó, ¿y ustedes quiénes son? Братья, вы ловите мысль, которую я хочу, Hermanos, ¿están captando la передать idea вам? que quiero compartir? Очень важно, братья, потому что сегодня многие вторгаются в духовное.
Es не importante, зная hermanos, Иисуса Христа. porque muchas personas quieren entrar en el mundo espiritual sin conocer a Jesús. Это очень важно Y es понять. importante entenderlo. Почему? Потому что я сразу сказал, что мы живем не только в физическом мире, но и в духовном. Porque nuevamente repito, no vivimos solamente en el mundo físico, sino en el espiritual. Поэтому это просто вызов, который бросили демоны. Por eso lo que hicieron los demonios fue... Они бросили вызов. ujú, Кто le ты? llamaron la atención. ¿Quiénes son ustedes? И мы еще больше поймем, о чем идет Y речь. podemos entender mejor ahora lo que Значит, queremos decir. когда люди пытаются вторгаться в духовный мир, Por eso cuando las personas quieren entrar en el mundo не espiritual, зная самого Бога, sin Иисуса conocer al mismo Христа, Jesús, a Jesucristo, происходит что? ¿qué es lo que Начинаются sucede? происходить проблемы в жизни, ну, будем так говорить, духовной жизни человека. Comienzan a suceder problemas espirituales en la vida de la persona. Поэтому их жизнь во Христе Por eso su vida en Cristo есть постоянные качели. es como un columpio. Иногда человек говорит там, ой, у меня вот какие-то, как бы, в моей христианской жизни, Muchos да, dicen, en mi vida espiritual какие-то горки. es como en el tobogán. То я, да, иду вперед и верю, Yo voy adelante con mucha fe, то я падаю как бы вниз pero de и pronto понимаю, caigo что para abajo какое-то неверие охватывает меня. y viene una incredulidad sobre mí. Их вера нестабильная. O sea, su fe no es estable. Братья, это очень важно понять. Hermanos, es importante Почему? entenderlo. Потому что на самом деле очень многие, Porque muchos y muchos, те, кто последовали за Христом, aquellos que están siguiendo a Cristo, не встретившись с самим Христом, que no se han encontrado con el mismo Jesús, обняв что-то в своей жизни, que han abrazado algo en sus vidas, кто-то пришел в церковь и его приняли, alguien vino a la iglesia y lo recibieron, да, кому-то, да, просто сказали, поверь в Иисуса Христа, a alguien le dijeron, cree en el Señor Primi Jesucristo, Иисуса Христа. recibe a Jesús, и человек исповедовал, y la persona принял Иисуса confesó, recibió a и Cristo следует за Христом, y cree que está siguiendo al но его Señor, жизнь нестабильная. pero su vida sigue inestable. И здесь очень важно понять, Y братья, aquí es importante entender, hermanos, почему именно так происходит. ¿por qué es que sucede esto? Почему? Потому что вторгаются в духовную жизнь Porque están metiéndose en la vida espiritual, без того, кто есть сама жизнь, духовная жизнь. sin tener a aquel que es, o sea, el que reina sobre lo espiritual, al Señor. Вот именно как произошло вот с этими людьми. Así como sucedió con estas personas. Конечно, они были иудеи, они были верующие, они Ellos знали, eran judíos, ellos eran creyentes, но они хотели что-то еще больше в своей жизни. pero ellos querían algo más en sus vidas. Поэтому смотрите, какая расплата пришла в их жизнь. Por eso miren la paga que tuvieron en sus vidas. Да, сатана, будем так говорить, дух злобы сказал, Satanás, Иисуса знаю, el espíritu malo, él dijo, yo conozco a и Jesús Павел мне известен. y sé quién es А Pablo, кто ты? pero ¿quién eres tú? Братья, мы должны на самом деле быть искренними. Hermanos, tenemos que ser muy sinceros, Потому что этот вопрос звучит каждому из нас. porque Кто esa мы? pregunta está para cada uno de nosotros. ¿Quiénes somos? Кто мы в духовном мире? ¿Quiénes somos en el mundo espiritual? Знают нас небеса, ¿Nos conocen los cielos? и знает нас эта тьма ¿Nos conocen las поднебесная. tinieblas que están debajo de los cielos? Апостол Павел был известен. El apóstol Pablo era conocido. И мы потом посмотрим, чем был известен апостол Y Павел. veremos por qué era conocido el apóstol Pablo o por qué era Значит, conocido. когда человек вторгается в духовный мир, Entonces, cuando la persona quiere не встретившись, meterse en el mundo Jesús, espiritual sin tener un не encuentro con получив Jesús, прощения грехов, no teniendo el perdón de pecados, не родившись свыше, sin teniendo un nacimiento de nuevo de los cielos, происходят именно вот такие качели. es así como sucede que están en un columpio. Значит, их вера нестабильная. Su fe es inestable Их дух тревожный. y su espíritu está en Что-то ansiedad. тревожит всегда человека. Algo Что-то está не так. constantemente con una preocupación, que algo no está bien.
нет мира Божьего. no tienen la paz de Dios. Их душа постоянно испытывает разочарование. Su alma está en una constante sí, Разочарование. desgracia. Как написано, бедный я человек, кто избавит меня от Como всего dijo тела Pablo. смерти? Pobre de mí, quién me puede sacar de este cuerpo que tengo? Вы знаете, да, поэтому, когда люди Por понимают, eso. что что-то не так в их духовной жизни, Cuando las personas reconocen que algo va mal en sus vidas espirituales, и чтобы оправдать себя, оправдывать себя, да? y para Оправдывать. para justificarse И выйти из этого, y poder да, salir de esa порочного, condición, греховного круга, para poder salir de este círculo malicioso de pecados, братья на самом деле придумывают inventan всякого рода cualquier cosa родовых проклятий. como Родовых Ага. проклятий. Придумывают Así, родовые проклятия. maldición generacional. И здесь очень важно, братья, Y es muy на importante, это заострить hermanos, внимание. prestar atención a esto. Почему? Потому что на самом деле, если человек не получил свободу, он не познал истину, Porque si la persona no ha recibido la libertad, no ha conocido la verdad, он понимает, что что-то в жизни его не так. y entiende que en su vida algo va mal, И я хочу сказать, что даже это на уровне, казалось бы, служителей. y eso está aún, estamos hablando de los siervos que son pastores, que Pues- sirven. Потому что удивляешься, когда слушаешь вот эти энкаунтеры всякие, Porque uno cuando escucha acerca de esos encuentros que han inventado, которые приглашают людей встретиться с Богом, якобы встретиться с Богом. donde invitan a las personas como que a encontrarse con Dios. И когда люди приезжают туда и говорят, да, что-то, я понимаю, что я еще не свободен, хотя служу Христу уже много лет. Y las personas que dicen, yo entiendo que algo va mal, aunque yo estoy sirviendo al Señor por muchos años. Что происходит, почему дух блуда все еще как бы доминирует мной? Yo no entiendo por qué el espíritu del adulterio todavía tiene dominio sobre mí. Почему я не могу пропустить ни одной юбки, несмотря на них? ¿Por qué yo no puedo dejar pasar ninguna saya que pasa por delante? Что какие-то грехи все равно еще сидят в моем сердце и не дают мне покоя. Porque hay muchos pecados que todavía están en mi corazón y no me dan tranquilidad. Поэтому напридумывали, Y братья, por eso han inventado, вот эти hermanos, всякие родовые проклятия. eso de las maldiciones que van por descendencia. Почему? Потому что, ¿Por qué? потому что говорят, Porque dicen, о да, брат, oh sí, hermano, это же потому что, да, родовое проклятие, твой прадед был настолько грешен, es porque es ese pecado, esa maldición, porque tu tatarabuelo pecó, что это проклятие теперь перешло через несколько поколений на тебя. y esa maldición sigue por la descendencia y viene hasta ti. Я не знаю, братья, что со мной происходит. Я служу Богу Духом Святым, Yo no sé, hermanos, qué sucede conmigo. Yo le estoy sirviendo al Señor con el Espíritu Santo. но я чувствую проявление, что как будто ко мне что-то во мне, да, поднимается гнев, поднимается какое-то негодование. Pero yo entiendo que dentro de mí se levanta de pronto una ira o un enojo И я не могу с этим ничего y сделать. yo no lo puedo controlar. Это выше моих сил. Eso es más que mis fuerzas. Почему дух блуда постоянно меня, да, не дает мне покоя? ¿Por qué el espíritu del adulterio no me da tranquilidad? И они говорят, потому что твоя бабка или твой прадед, который был такой Y le блудник, dan la respuesta, no, porque tu abuelo, tu tatarabuelo o abuela fueron adúlteros. перешло теперь, Y esa да, maldición и влияет на твою y жизнь. está influenciando en tu vida. Поэтому ты должен, да, сегодня здесь публично исповедать Por это, eso tú aquí delante de todo el mundo tienes que confesarlo чтобы Христос снял с тебя это родовое проклятие. para que Cristo quite de ti esa maldición generacional. Братья, это не есть то, что Библия нас учит. Hermanos, pero eso no es lo que el Espíritu, lo que la palabra nos enseña.
Конечно, человек не освободился от греха. Claro, cuando la persona no está libre del pecado Конечно, человек использует имя Иисуса Христа y в своей puede жизни, seguir usando la palabra de Jesús en su boca, en не su vida, зная Его pero лично. sin conocerlo personalmente. Поэтому вот такая жизнь происходит, казалось бы, во Христе Por Иисусе. eso es que suceden esas cosas en la vida que se llaman cristianos. И тысячи людей Y muchos, miles de personas. приходят и говорят, исповедая И свои vienen. тайные грехи, Están confesando sus secretos, sus pecados secretos. потому что говорят, ты знаешь, в чем проблема твоя? Y dicen, ¿tú sabes en qué es tu problema? Это потому что твой прадед, прапра, Porque tu был abuelo колдуном, и это проклятие на твоей семье и на era тебе. brujo y esa maldición cayó sobre tu familia. Смотрите, братья, это очень важно. Y hermanos, miren, eso es importante. Значит, родовые проклятия, порчи, порча, La maldición generacional o cuando hay... порча, Sí, cuando echa maldición sobre las personas. сглаз, сглазили. Estropeo. Потому что это действует, царствует в мире. Porque esto está en el mundo, lo vemos en la brujería. Ты знаешь, что тебя сглазили, давным-давно тебя сглазили, и это до сих пор на тебе. Tú sabes que te han enviado una maldición y esto permanece sobre ti. Кто-то, да, наслал на тебя порчу, поэтому твоя жизнь такая нестабильная во Христе. Alguien te maldijo y por eso tu vida espiritual no es estable. Заговоренных, да, предметов, всякого рода заговоренных предметов там. Sí. Ты знаешь, у тебя, наверное, дома есть какой-то заговоренный предмет. Y dicen, pues en tu casa tiene que haber algún objeto que tiene esa maldición. Вот он как раз и влияет на твою жизнь во Христе. Y ese objeto influencia en tu vida espiritual. Братья, Hermanos, Библия учит нас совсем другому. la Biblia nos enseña otra cosa. Вы понимаете, поэтому такое, да, ты видишь всякого рода использующих имя Христа людей Por eso tú ves ради своей выгоды. a muchas personas que usan la palabra del Señor Jesús, el nombre del Señor Jesús para su propio bien. Su О, bienestar. братья, мы хотим, чтобы у нас 1000 людей еще присоединились к нам. Hermanos, nosotros queremos que miles de personas se vengan a nosotros. Давайте мы будем сейчас снимать с вас проклятие. Vamos a quitarles a ustedes la maldición. О, сегодня у кого-то болит печень. Hoy alguien tiene dolor en la pechuga. И мы сейчас будем молиться, и брат или сестра, который имеет эти болезни, будет исцелен. Y vamos a orar y la persona que tiene esa enfermedad va a ser sana. И кто знает, исцелен этот будет человек или нет. Y quién sabe si va a sanar o no esa persona. Но к этому будут присоединяться очень многие люди. Pero a ese llamado se van a reunir muchas personas. Потому что они больше ищут от Бога, а не Божьего. Porque ellos buscan más las cosas que Dios da y no a Dios. Poэтому этим пользуются многие Y por eso muchos бессовестные usan проповедники. esas personas que no tienen una limpia conciencia, predicadores que no tienen limpia conciencia para con Dios. Братья, нет никакого родового проклятия. Hermanos, no hay maldición generacional. Вы знаете, когда человек обращается к Господу Иисусу Христу, Cuando Богу живому, Cuando una persona viene a Cristo, al Cristo vivo, Бог прощает его, очищает его. Dios lo perdona, lo limpia. И Библия говорит, рожденный от Бога хранит себя, и лукавый к нему уже не Y la прикасается. Biblia dice que el que es nacido de Dios se guarda y el maligno no le toca. И приходит эта славная свобода детей Божьих. Y viene la libertad eterna, gloriosa de los И santos. тот, кто рожденный от Бога, он не будет грешить. Y el que es nacido de Dios no va a pecar. Потому что семя Божие уже живет в нем. Porque la semilla de Dios está en su И corazón. он не может грешить, потому что рожден от Y él no Бога. puede pecar porque es nacido de Dios. Нет места Y ya no hay lugar ни дьяволу, ni ни para el бесам diablo, его. ni para los demonios de él. Они могут только рыкать вокруг. Ellos pueden solamente rugir Но ничего alrededor, больше. pero no pueden hacer más nada.
Вы понимаете, братья, как важно, да, проповедовать Por Евангелие eso, hermanos, спасения? es tan importante predicar el Evangelio de la salvación Быть инструментом самого Иисуса Христа в спасении душ, y ser instrumentos para la salvación de las almas, чтобы Господь нас использовал para que el Señor nos pueda usar, для того, чтобы это основание Божие могло, да, прийти в жизнь para que el человека, fundamento de Dios pueda venir a la vida de la для того, persona, чтобы человек был свободный, para que sea libre, ибо Он пришел освободить porque Dios vino измученных para на a dar свободу, libertad a los que estaban encarcelados, слепым прозрение. para darle vista a los ciegos И говорит, да, снять цепи y quitar las греха cadenas del pecado и присутствие сатаны. y la presencia de Satanás. Так делает Господь, потому Господь говорит, что даже врата ада не одолеют нас. Y así lo hace el Señor, porque Él dijo que aún ni las puertas del infierno pueden sobrevivir sobre la Поэтому iglesia de если Cristo. человек еще не спас свою душу, Por eso, si la persona todavía no ha salvado su alma, но он уже вторгся в эту духовную жизнь, pero está Используя. tratando de entrar en la vida espiritual, en el mundo espiritual, и он понимает, Pero что он заходит в entiende. какие-то тупики, que está topándose con esquinas sin salidas, что что-то не так в его духовной жизни, que algo va mal con su vida espiritual, он должен всем сердцем обратиться к Господу Иисусу Христу. él tiene que de todo corazón convertirse a Если Jesucristo. всем сердцем воззовете ко Si мне, con todo el corazón me van a я llamar, услышу вас, yo говорит les Господь. escucharé, dice el Señor, И придите и помолитесь, y vendrán y orarán, и Господь очистит нас от всякой неправды. y el Señor librará de toda maldad. Это очень важно, братья. Es Поэтому muy importante, hermanos. именно это набирает огромный оборот в последнее время. Ahora esto se ha hecho muy popular Чтобы отвести человека от Слова Божьего. para desviar a la persona de la palabra de Dios. Потому что наш Бог великий Бог. Porque nuestro Dios es todopoderoso. Наш Бог сильный Бог. Nuestro Dios es Dios fuerte. Он прощает Él perdona и не оставляет ни малейшего сомнения в жизни и в сердце человека. y no deja ninguna duda en la vida de la persona. Значит, смотрим дальше. Vamos a ver más adelante. Как будто на самом деле, да, есть там на христианина влияют сглаз или порча или что-то, какие-то предметы. Como si a los cristianos les puede tocar las maldiciones de la brujería o las cosas, los objetos o cualquier cosa. Ибо все водимые, все исполненные Духа Божий суть сыны. Todos los que están llenos y andan por el Espíritu son hijos de Dios. А где Дух Господень, там Y donde свобода. está el Espíritu de Dios, ahí hay libertad. Кто соединился своим Духом с Духом Божиим, El que está unido con el Espíritu de Dios, тот стали одной плотью. están ya en una carne. Поэтому, братья, вот то, что мы должны знать. Por eso, hermanos, esto es lo que tenemos que И быть saber. очень предельно внимательны, Y tenemos que ser осторожны, muy искренни, atentos, cuidadosos, serios, чтобы посмотреть свое сердце, свой дух, para poder mirar su corazón, nuestro espíritu, и помочь другим. y poder ayudar a los demás. Значит, сегодня многие проповедники, да, за Hay счет muchos этого predicadores. манипулируют Muchos людьми, predicadores están manipulando a las personas. хотят хорошо зарабатывать Ellos quieren и ganar, красиво жить, tener buena ganancia y tener una linda vida, вводя в заблуждение и заблуждаясь. Так Библия говорит. distorsionando, engañando y siendo Слава engañados. Богу, что у нас есть Его Слово. Pero gracias a Dios que tenemos su Слава palabra. Богу, что у нас Дух Божий, Святой Дух. Gloria a Dios que podemos tener al Espíritu Santo, al Santo Dios. Поэтому я даже написал, от этого семейная жизнь идет, да, как наперекосяк. У La vida, людей, да? la vida, Поэтому их жизнь идет семейная наперекосяк. por eso la vida en la familia, en la vida familiar, todo va mal cuando no está el Espíritu de Dios. Поэтому для нас остается главным вопросом. Por eso para nosotros es una cuestión importante. Кто ты? ¿Quién eres? Кто ты и я, братья? ¿Quién eres tú y yo, hermanos?
Иисуса знаю. A Cristo lo conozco. Они знают Ellos saben Иисуса. a Jesús, de И они Jesús. знают, да, Павла. Y también conocían a Pablo. И Павел мне известен. Pablo me es conocido. А ты кто? ¿Y tú quién eres? Братья, как мы известны? Hermanos, ¿cómo somos conocidos? Вы знаете, что христианин, он известный? ¿Saben que el cristiano es conocido? Павел говорит, что мы неизвестны, но нас узнают. Dice Pablo que nosotros no somos populares, pero somos conocidos. Мы известны в духовном мире. Somos conocidos en el mundo espiritual. И мы должны быть известны И вот tenemos этой que тьме ser поднебесной и этому аду, A las tinieblas, al infierno, что когда-то мы жили в этом аду, que en un momento nosotros vivíamos en ese infierno и мы были в руках сатаны. y estábamos en las manos de Satanás. Но когда пришел Христос в нашу жизнь, Pero cuando vino Cristo a nuestra vida наша жизнь Nuestra vida принадлежит Господу, le pertenece a Dios. и мы в Его руках. Y estamos ahora en sus manos. И наша жизнь принадлежит Ему. Y nuestras vidas le pertenece a Él. Поэтому эта тьма Por eso, esa tiniebla не имеет с нами никакой части. no tiene con nosotros nada en común. Но они знают, что Pero мы ellos sí nos принадлежим conocen. Небесному Y Отцу. saben que le pertenecemos al Dios de los cielos, al Padre Celestial. Представьте, как мог, да, один человек Imagínense cómo pudo una persona мог покорить в вере полмира. Апостол Павел, да? pudo predicar por casi todo el mundo la palabra. И никто, ни демоны, ни бесы, Y ни nadie, сам сатана ni las tinieblas, ni los demonios, ni el mismo Satanás не смогли остановить этого преданного служителя Божьего. no pudieron detener a este fiel siervo del Señor. Братья, как Hermanos, передать это? ¿Cómo transmitir esto? Что мы не просто Que христиане. no somos nosotros solamente cristianos. Бог спас нас только с одной целью. Dios nos salvó con un propósito. Чтобы мы были Его руками. Para que seamos su mano, Чтобы мы были Его para que устами. seamos su boca, Чтобы были Его ногами. para que seamos sus pies, Его сердцем. su corazón, Для того, чтобы этот мир, в para que котором мы este были, mundo en el cual estábamos могли спасти. podamos salvar, Потому что от нашего свидетельства, от нашей жизни, от нашей посвященности, porque por nuestro testimonio, por nuestra vida, por nuestra... посвященности, преданности Богу, Cuando estamos sacrificados a Cristo, много le зависит. pertenecemos al Señor, de eso depende mucho. Или мы собираем с Богом, O vamos a recoger con Cristo, или будем расточать, o vamos a desparramar или sin мы Él, будем известны. o vamos a ser conocidos, Те, которые, как Спержин сказал, aquellos que como Spurgeon dijo, он сказал, я готов стоять у врат преисподней, чтобы вырывать оттуда в последний момент эти души. yo estoy dispuesto a estar a las puertas del infierno para poder arrebatar esas almas de ahí. Этот человек был известен. Esta persona era conocida. Братья, кто мы? Hermanos, Известны ли ¿quiénes somos мы? nosotros? ¿Somos conocidos? Как я сказал, что это слово, да, предназначено, чтобы вдохновить нас. Y como yo dije, esta palabra es para poder despertarnos, Чтобы мы поняли, para que podamos entender что мы призваны служить Господу и посвятиться Ему. que estamos llamados a servirle al Señor, a entregarnos a Él. Как я сказал, Павла знали и небеса, и власти тьмы, и ад. A Pablo lo conocía, los cielos y también el reino de las tinieblas y el infierno. Если сегодня христиане Si hoy los cristianos бездействуют están inactivos и еще не разобрались, какое их y предназначение. todavía no saben cuál es su propósito, Братья, если мы еще не знаем si todavía no sabemos, и не разобрались, что я должен делать во no Христе hemos todavía Иисусе, reconocido qué te podemos hacer en какой Cristo мой Jesús, дар, cuál es mi talento, какое мое служение, cuál es mi servicio, каким инструментом в руках Бога я являюсь, qué instrumento en las manos de Dios yo soy, и где Господь хочет видеть меня, dónde Cristo me quiere ver, в каком служении, en qué servicio, то мы можем оказаться pues podemos estar самыми несчастными людьми на этой земле. o podemos ser los más infelices en este mundo. Братья, если мы еще не разобрались,
Si Если todavía я no lo готов conoces, только просто слушать Слово si Божие estás и все, solamente dispuesto a escuchar la palabra de Dios или строить только свое христианство вокруг себя, o construir tu cristianismo alrededor tuyo, кто ты? ¿quién eres? Иисуса. Вы знаете, вот это есть такой вызов, братья. Это Hermanos, вызов. esto es Вызов. wizard, yes, yes. Брошенный вызов. Тебе и мне Un брошенный вызов. desafío. Te están haciendo un desafío. ¿Quién eres tú delante de Dios? Иисуса знаю. Conozco a Dios, a И Cristo. Павел известен. Y conozco a quién es Pablo. А кто ты? Pero ¿quién eres tú? Братья, я говорю себе тоже это. Y hermanos, me lo estoy diciendo a mí mismo. Я такой же брат, как и вы Porque yo все. también soy un hermano como cada uno de Я также ustedes. нуждаюсь. Y yo también lo necesito. И я постоянно анализирую свою Y жизнь. estoy constantemente analizando mi vida. Потому что для меня очень важно, Porque para mí es muy importante кто я. quién soy. Значит, потому если народ Божий Si el pueblo de Dios ослабевает, se disminuye en ослабевает fuerzas, se debilita и перестает проповедовать Евангелие, y deja de predicar el Evangelio которое верено каждому из нас, que se nos ha encomendado a cada uno de nosotros спасать взятых на смерть. para poder salvar a los que son llevados cautivos a la muerte, И если нас перестает тревожить и волновать вечная судьба грешных людей, si ya dejamos de preocuparnos por la vida de los pecadores, тогда entonces, кто мы? ¿quiénes somos? Вы понимаете, братья? ¿Pueden entender, hermanos? Сегодня мы посмотрим эти примеры апостола Павла, Vamos a ver el ejemplo del apóstol Pablo и мы поймем, Господь, кто мы. y podremos entender quiénes somos. Пусть каждый искренне Que пред cada Богом uno даст себе оценку. sinceramente se valore a sí mismo. Теперь я хочу тебя и себя Ahora yo quiero para ti y para mí, пригласить, посмотреть, чем был известен апостол Павел. para ver cómo era conocido, por qué cosas era conocido el И apóstol почему Pablo. до сих пор его влияние через Писание Y por qué hasta el día de hoy su influencia a través de las escrituras имеет огромную силу в наших сердцах. в tiene un нашей gran poder жизни. en nuestras vidas, en nuestro corazón. Значит, если тогда Si en aquel entonces этот злой дух ese espíritu malo сказал такие слова: Иисуса знаю, dijo estas palabras, yo conozco a и Jesús в то время Павел им был известен, y conocía a Pablo porque era una persona popular en aquel entonces, что они сегодня могут сказать о нас? ¿qué puede decir hoy el espíritu malo de nosotros? Смотрите, братья, давайте откроем 2 Коринфянам. Vamos a ir a 2 de Corintios, 2 Коринфянам, 11 глава. capítulo 11, С 23, извиняюсь, давайте откроем 2 Коринфянам, 6 глава. 2 de Я Corintios, capítulo 6, 6 глава, с 3 стиха. versículo 3. Смотрите, братья, чем был известен Mira апостол cómo Павел. era conocido el apóstol Pablo. Пусть это вдохновляет тебя, брат. Y que esto te exhorte, hermano, Пусть это вдохновляет тебя, сестра. y te exhorte a ti, hermana, Потому что мы принадлежим Богу. porque le pertenecemos a Dios И мы в Его руках. y estamos en sus manos. И это многое значит. Y esto significa mucho. Читаем. Vamos a leer. Апостол Павел говорит: мы никому ни в чем не полагаем притыкания, No damos a nadie ninguna ocasión de tropiezo, чтобы не было порицаемого служения. para que nuestro ministerio no sea vituperado. Но во всем являем себя как служители Божии. Antes bien, nos recomendamos en todo como ministros de Dios. Братья, наша жизнь должна быть Hermanos, nuestra vida tiene que estar настолько явная, de tal manera известная, conocida что Павел говорит: мы никому не que полагаем Pablo decía, преткновения. no le podemos tropiezo a nadie, Чтобы наша жизнь никому никогда не поставила преткновения. para que nuestra vida no sea tropiezo para nadie, Ни миру, ni a los del mundo,
ни этой тьме, ni para las tinieblas, ни Церкви Божией. ni para la iglesia de Dios. И он говорит, но представляем себя как служители Божии. Antes bien nos recomendamos en todo como ministros de Dios. Кто такой служитель Божий, ¿Quién es братья? un ministro de Dios? В великом терпении, En mucha paciencia, в бедствиях. en tribulaciones. Братья, это апостол Павел писал о том, что его знали эти демоны. И они говорят, Павел апостол нам Павел известен вот этим. Era muy conocido precisamente por esto. В терпении, в бедствиях, в нуждах, в тесных обстоятельствах. En paciencia, en tribulaciones, en necesidades, en angustias, Под ударами, в темницах, в en azotes, изгнаниях, en cárceles, en tumultos, в трудах, en в trabajos, бдениях, в постах. en desvelos y ayunos. Ой, братья, это не просто мы Hermanos, esto no es читаем. solamente así leyendo. Это, да, тем, чем был известен Павел. Esa era la vida por la cual era conocido Pablo. Кто мы, братья? Pero ¿quiénes somos nosotros, hermanos? Под ударами, в темницах, в изгнаниях, в трудах, в бдениях, в постах. En azotes, cárceles, tumultos, trabajos, desvelos, ayunos, В чистоте, en в pureza, благоразумии, en ciencia, в великодушии, en longanimidad, в благости, en bondad, в Духе Святом, en el Espíritu Santo, в нелицемерной любви, en amor sincero, в Слове истине, en la palabra de verdad, в силе Божией, en poder de Dios, в оружии правды в правой и левой руке, con armas de justicia a diestra y a siniestra, в чести и бесчестии, por honra o por deshonra, при порицаниях и похвалах. por mala fama o por buena Нас fama, почитают обманщиками, como engañadores, но мы верны. pero veraces, Мы неизвестны, como desconocidos, но нас узнают. pero bien conocidos, Нас почитают умершими, como moribundos, но вот мы живы. mas si aquí vivimos, Нас наказывают, como castigados, а мы не умираем. mas no muertos, Нас огорчают, а мы всегда радуемся. como entristecidos, mas siempre gozosos, Мы нищие, como но pobres, многих обогащаем. mas enriqueciendo a muchos, Мы ничего не имеем, но всем обладаем. como no teniendo nada, mas poseyéndolo todo. Смотрите, братья, Miren, hermanos, вот апостол Павел пишет, el apóstol Pablo está escribiendo и это знали все. y esto lo conocían todos. Поэтому он был известен. Por eso él era conocido. Он был известен в Царстве Небесном. Él era conocido en el reino de Он los был cielos. известным в Церкви Божией. Él era conocido en la iglesia de Dios. И его трепетали и боялись. Y Это también тьма. le tenían miedo y temor las tinieblas. Поэтому, когда мы читаем такие стихи, это не eso, просто. Cuando leemos estos versículos, eso no es por así. Это была его жизнь. Eso era su vida. Братья, это жизнь христианина. Hermanos, esa es la vida del cristiano. Это жизнь христианина, который посвятил себя Иисусу Христу. Una vida consagrada a Jesucristo. Который борется, Que está peleando. который проповедует Que Евангелие. predique el evangelio. Который готов страдать за имя Божие. Que está dispuesto a sufrir por el nombre de Jesús. Потому что он понимает, к чему он призван. Porque él conoce a qué ha sido llamado. Кому принадлежит. A quién le pertenece. И чье имя он поднимает высоко. Y qué nombre le está levantando en alto. Братья, это есть то, к чему ведет преданное посвящение Богу. Это Eso es a lo que nos está llamando a tener una vida consagrada al Señor. Давайте 11 глава. Aquí, 2 de Corintios, capítulo 11. Господь не просто так нам оставил это. El Señor no por gusto nos ha dejado estas cosas. Когда я думал о Слове, Cuando yo estaba meditando en la palabra, мне пришло именно это слово. a mí me vino a la mente precisamente esta palabra. И когда я задумался, я говорю, Господь, я правда всем сердцем затрепетал. Y con todo el corazón tuve temblor y temor. И, конечно, прежде всего стал себя проверять. Y antes que todo me puse a analizarme a mí mismo. Я говорю, Господь, а кто я? Знаешь ли ты, Господь, меня? Y yo le decía, Señor, ¿me conoces tú? ¿Quién Знает soy? ли эта тьма? ¿Me conoce las То tinieblas? свидетельство, которое ты сделал во мне, ¿Conoce el testimonio de lo que has hecho en mí? чтобы ты позволил мне служить тебе. Para que tú me permitas servirte a ti.
Поэтому наша жизнь, братья, только в этом и Por заключается. eso nuestra Служить vida, нашему hermanos, Господу. está encerrada en eso, en servirle a nuestro Dios. Значит, читаем 23 стих. Versículo 23. Павел говорит, Христовы служители, ¿Son ministros de 23 Cristo? стих. Ujú. Христовы служители. ¿Son ministros de Cristo? В безумии говорю, я больше. Como si estuviera loco hablo, yo más. Он здесь дает как бы пример, да, что кто-то хвалится чем-то, Él aquí está diciendo del ejemplo de que muchas personas se gloriaban, но он говорит здесь о том, pero él что está hablando он как aquí служитель Христов. que él como ministro de Cristo, И он говорит, я гораздо более был в трудах. yo más en trabajos, más abundante. Братья, какие труды наши? Hermanos, ¿cuáles son nuestros trabajos? Как мы трудимся для нашего ¿Cómo Господа? estamos trabajando en la obra del Señor? Он говорит, в безмерно в ранах. En azotes sin número. Братья, я могу представить, Hermanos, yo me puedo imaginar что за то, что он был служитель Христов, que por ser ministro de он Cristo, говорит, безмерно, как бы, меры даже нету. él dijo que muchos, sin número, o sea, no, Нету no ни podemos одного contar. места. Es como si no tuvieran un sano lugar en su Он cuerpo. был весь в ранах, братья. Estaba lleno de heridas, hermanos. И он свидетельствует об этом. Y él está testificando de esto. Более в темницах En cárceles más, и многократно при смерти. en peligros de muerte muchas veces. Смотрите, какая посвященная была жизнь апостола Esa era Павла. una vida consagrada del apóstol Pablo. И он говорит дальше, от иудеев 5 раз дано мне было по 40 ударов без одного. De los judíos, 5 veces he recibido 40 azotes menos uno. Можете себе представить, Pueden братья? solamente imaginarse, hermanos. Наверное, это было настолько смертельно, больно. Eso era sumamente doloroso. 5 раз его били. 5 veces le estaban 3 golpeando. раза меня били палками. 3 veces he sido azotado con varas. Однажды камнями побили. Una vez apedreado. 3 раза я терпел кораблекрушение. 3 veces he padecido naufragio. Ночь и день пробыл в глубине морской. Una noche y un día he estado como náufrago en alta mar. Много раз был в путешествиях, En caminos muchas veces. в опасностях на реках, En peligros de ríos. в опасностях, да, от разбойников, Peligros de ladrones. в опасностях от единоплеменников, Peligros de los de mi nación. в опасностях от язычников, Peligros de los gentiles. в опасностях в городе, Peligros en la ciudad. в опасностях в пустыне, Peligros en el desierto. в опасностях на море, Peligros en el mar. в опасностях между лжебратьями, Peligros entre falsos hermanos. в труде, En trabajo в изнурении, y fatiga. часто в бдении, En muchos desvelos. в голоде, жажде, En hambre y sed. часто в посте, En muchos ayunos. на стуже и наготе. En fríos y desnudez. Кроме кроме посторонних приключений у меня ежедневное стечение людей, забота о всех церквях. Y además de otras cosas, lo que sobre mí se agolpa cada día, la preocupación por todas las iglesias. Кто изнемогает, с кем бы я бы не изнемогал? ¿Quién enferma y yo no enfermo? Кто соблазняется, за кого бы я не воспламенялся? ¿A quién se le hace tropezar y yo no me indigno? Братья, Hermanos, это жизнь апостола Павла. esta era la vida del apóstol Pablo. Это жизнь христианина, Es la vida del cristiano который посвятил свою жизнь Иисусу. que se ha consagrado a Jesús. Братья, поэтому на самом деле, когда мы читаем эти вещи, пусть они не проходят мимо нас вот так Hermanos, просто. cuando leemos esta palabra, no permitamos que esta palabra se vaya así por así. Пусть это именно будет в наших мыслях и в наших сердцах, Que eso Господь. esté en nuestros pensamientos, en nuestro corazón, А что делаю я? y preguntemos, Señor, ¿y qué estoy haciendo yo? А как тружусь я? ¿Cómo estoy obrando yo? Господь, а чем я могу похвалиться? ¿En qué me puedo gloriar? Вы понимаете, братья? ¿Pueden entender, hermanos? Потому он был очень известный. Por eso él era muy conocido. Но не потому, что он был известный, как сейчас многие известные проповедники.
Y no es que era popular como hoy lo son muchos predicadores. О, хочешь ездить на хорошей машине? Oh, quieres ir en un buen carro. Тебе нужно просто призвать имя Иисуса. Tienes que clamar el nombre de Хочешь, Jesús. да, благополучной жизни. Quieres una vida en riquezas. О, ты должен внутренно воззвать там. Tú de todo corazón, del interior, clama al Señor. И посмотришь и думаешь, а где Y во uno всем dice, Dios Христос? mío, ¿dónde está Cristo en esto? Христос спас нас не для того, чтобы мы для себя жили. Cristo nos salvó no para que vivamos para nosotros mismos. Он не спас нас для того, чтобы мы обогащались за счет Него. Él no nos salvó para que nos enriquezcamos a su costa. Он спас O sea, por nombre de каждого из Cristo. нас с той целью, Él nos salvó con el propósito которую Он знает, что ты прославишь Его. para que tú le glorifiques, Ты смиренно и сокрушенно que tú con humildad y Будешь- mansedumbre будешь исповедовать своего, да, Господа. vas a proclamar a Своей Jesús жизнью. con tu vida. Пусть прославится наш Господь. Por eso que el Señor sea glorificado. Давайте 1 Коринфянам, Vamos a ir a Primera de Corintios, 9 глава. capítulo 9. Братья, как много здесь написано об этом. Hermanos, aquí se habla mucho de esto, Для того, чтобы мы поняли, para que nosotros podamos entender что мы должны подражать нашему Господу. que tenemos que imitar a nuestro Мы Señor должны подражать апостолу Павлу, как он Христу. y tenemos que imitar a Pablo como él a Cristo. Поэтому так многие миссионеры могли ехать, Por eso muchos посвящаться, умирать, misioneros fueron y sacrificaron y давать свои morían жизни за y Иисуса. entregaban su vida por Идти в Cristo тюрьмы, y iban a la cárcel не страшась ничего. sin tener temor de nada, Страшась только одного. teniendo temor solamente de Не una cosa, исполнить волю Божию. no cumplir la voluntad de Dios. Поэтому читаем 16 стиха. Vamos a leer versículo 16. Ибо если я благовествую, то нечем мне хвалиться. Pues si anuncio el Evangelio, no tengo por qué gloriarme, Потому что это необходимая обязанность porque моя. es mi impuesta necesidad. И горе мне, если я не благовествую. Y hay de mí si no anunciar el Evangelio. Ибо если делаю это добровольно, Por lo cual, si lo hago de buena voluntad, то буду иметь награду. recompensa tendré. А если не добровольно, Pero si de mala voluntad, то исполняю только временное мне служение. la comisión me ha sido encomendada. За что же мне награда? ¿Cuál pues es mi galardón? За то, что проповедую Евангелие, Que predicando el Evangelio, благовествуя о Христе безмездно, presente gratuitamente el Evangelio de Cristo, не пользуясь моей властью в благовествовании, para no abusar de mi derecho en el Evangelio, ибо, будучи свободен от всех, por lo cual, siendo libre de todos, я всем поработил себя, me he hecho siervo de todos, дабы больше приобрести. para ganar a mayor número. Для иудеев я был как иудей, Me he hecho a los judíos como judío, чтобы приобрести иудеев. para ganar a los judíos. Для подзаконных был как подзаконный, A los que están sujetos a la ley, aunque ya no estoy sujeto a la ley чтобы como приобрести sujeto a la ley, подзаконных. para ganar a los que están sujetos a la Для ley. чуждых закона как чуждый закона, A los que están sin ley, como si yo estuviera sin ley, не будучи чужд закона Божьего, no estando yo sin ley de Dios, sino bajo la ley de но Cristo. подзаконный Христу, Estoy bajo la ley de Cristo, чтобы приобрести чуждых закона. para ganar a los que están sin ley. Для немощных был как немощный, Me he hecho débil a los débiles, чтобы приобрести немощных. para ganar a los débiles. Для всех я сделался всем, A todos me he hecho de todo, чтобы спасти, по крайней мере, некоторых. para que de todos modos salve a algunos. Вы видите, братья, ¿Pueden ver su corazón? сердце апостола Павла, El corazón del apóstol Pablo, его жизнь, его посвящение, su vida, su его любовь к consagración, Господу. su amor por Dios. Как он говорил, я не дорожу жизнью своей, Él только бы с decía, yo no valoro mi радостью vida, совершить поприще, sino que con todo el empeño y corazón seguir el camino которое я принял от Иисуса, проповедовать Евангелие, благодати Божией. y cumplir la misión de predicar el Evangelio y recibir la gracia del Señor. Для всех я сделался всем. Y por eso para todos me he hecho de todo. И он говорит, чтобы приобрести, да, это хотя бы некоторых. Para que de todos modos salve a algunos. Значит, дальше. Сие же делаю для Евангелия, чтобы быть соучастником его. Y esto hago por causa del Evangelio, para hacerme copartícipe de él. Не знаете ли, что бегущие на ристалище бегут все,
¿No sabéis que los que corren en el estadio, todos a la verdad corren? но один получает награду. Pero uno solo se lleva el premio. Так бегите, чтобы получить. Corred de tal manera que la obtengáis. Видите, братья, да? ¿Pueden ver, hermanos? Откроем Галатам. Vamos a ir a Gálatas. Галатам, 6 главу. Capítulo 6. Как апостол Павел говорит, Como el apóstol 14 Pablo стих. dijo en el versículo 14. 6:14. 6, 14. А я не желаю хвалиться, Pero lejos esté de mí gloriarme, разве только крестом Господа. sino en la cruz de nuestro Señor Jesucristo. Вы видите, братья, то, Pueden что ver, мы hermanos? сейчас прочитали, это была хвальба, Lo que estábamos leyendo ahora, ¿eso es porque se estaba gloriando? это была жизнь апостола Павла. No, eso era su vida del Для apóstol того, Pablo. чтобы мы знали, как жить. Para que podamos saber cómo es que tenemos que vivir, Для того, чтобы мы знали, para que podamos conocer что ждет нас qué nos está esperando и кому мы должны подражать. y a quién tenemos que imitar. И он говорит дальше. Только крестом Господа нашего Иисуса Христа, для которого для меня мир распят, и я для мира. Sino en la cruz del Señor Jesucristo, porque en el mundo me es crucificado a mí y yo al mundo. Ибо во Христе Иисусе ничего не значит ни обрезание, ни необрезание, а новая тварь. Porque en Cristo Jesús ni la circuncisión vale nada, ni la incircuncisión, sino una nueva creación. Тем, которые поступают по всему правилам, мир им и милость от Израиля A Божия. todos los que anden conforme a esta regla, paz y misericordia sea a ellos y al Israel de Dios. Впрочем, De никто не отягощай меня, aquí en adelante nadie me cause molestias, ибо я ношу язвы Господа нашего на теле моем. porque yo traigo en mi cuerpo las marcas del Señor Jesús. Как хочется подражать Павлу. ¿Cómo quisiéramos imitar a Pablo? Когда я читал все эти стихи, места Писания, Yo cuando estaba leyendo estas partes de las Escrituras, и, братья, Бог знает, я так плакал. y Dios sabe, yo estaba так llorando, плакал. Я говорю, Господь наш Иисус, y yo decía, если бы, Señor Jesús, если бы все христианство, да, было такое, как апостол Павел, si todo el cristianismo fuera como если el все apóstol хотели Pablo, подражать Ему, si todos quisieran imitarle Его жизни, su vida, я могу представить, что было бы. yo me imagino No que te diría. sería, ¿qué sería en esta tierra? Поэтому Господь нас стимулирует Por eso Dios nos está estimulando и говорит, подражайте апостолу y Павлу. nos dice, imitad al apóstol Pablo, Ибо для него жизнь был Христос. porque su vida era Cristo. И он на самом деле носил эти язвы Y él на llevaba своем теле. en su cuerpo las marcas del maestro, las llagas del maestro, dice en ruso. 2 Коринфянам, Vamos a ir a 2 de Corintios 12 глава, 12. 12. Ай, Господь наш Иисус. Мне, правда, не хватает даже, слов там, да, чтобы А мне выразить, вот, Me faltan más передать palabras дух вот этого para poder послания. transmitir el espíritu de este mensaje, Потому что я понимаю, что мы призваны к этому, братья. porque yo entiendo que estamos llamados para esto, Чтобы мы были известны. para que seamos conocidos, Чтобы там, на том краю, да, где ты находишься, в para que Мексике, allá в donde tú Америке, estés, неважно, en América, en México o en donde на sea, Кубе, en Cuba, на любой части планеты, en cualquier lugar del planeta, чтобы ты был известен, que tú seas conocido, чтобы сказали, это верный служитель que Иисуса puedan decir, Христа, ese es un ministro fiel de который Jesucristo, не думает о себе, que no piensa en sí mismo, который не вокруг себя, que no está alrededor suyo solamente, а он посвящен своему Господу и sino que está служит. consagrado al Señor, Собирается sirviéndole, Иисус, собирается Иисус. que recoge juntamente con Jesús, И чтобы эта тьма знала, y que las tinieblas с кем conozcan имеет дело. con quién tienen asunto. Аминь, братья. Amén, hermanos. С 9 стиха. Versículo 9. Но Господь сказал мне, Y me ha dicho, довольно для тебя благодати моей, bástate mi gracia, ибо сила моя совершается в немощи. porque mi poder se perfecciona en la debilidad.
Вы видите, братья, в чем совершается сила Божия? ¿Pueden ver, hermanos, en qué se perfecciona el poder de Dios? И потому я гораздо охотнее буду хвалиться своими немощами, Por tanto, de buena gana me gloriaré más en mis debilidades, чтобы обитала во мне сила Христова. para que repose sobre mí el poder de Cristo. Посему я благодушествую Por lo cual, por amor a Cristo, в немощах, me gozo en las debilidades, в обидах, en afrentas, в нуждах, en necesidades, в гонениях, en persecuciones, в притеснениях за Христа. en angustias por amor a Cristo. Ибо когда я немощен, тогда силен. Porque cuando soy débil, entonces soy fuerte. Я не могу читать просто вот так. У меня сердце мое Yo no puedo leer tranquilamente. сокрушается. Mi corazón se compunge. Сокрушается. Se compunge. Потому что я понимаю, что мы можем сделать намного больше. Porque ella entiende que nosotros también podemos hacer mucho. Поэтому пусть Господь нас вдохновляет, братья и Por eso сестры. que el Señor nos inspire, Посвятиться hermanos, Христу hermanos, во всем. para consagrarnos a Cristo en todo. Павел говорит, я дошел до неразумия, хвалясь. Me he hecho un necio al gloriarme. Вы меня к всему принудили. Vosotros me obligasteis a ello. Правда, вы принудили его там говорить нам эти вещи. Nosotros le obligamos a hablar de estas cosas. Вам бы надлежало хвалить меня, Pues yo debía ser alabado por vosotros. ибо у меня нет ни в чем, недостатка против высших апостолов. Porque en nada he sido menos que aquellos grandes apóstoles, aunque nada soy. Хотя я ничто. Nada soy. Вот как Павел, говорит, я ничто. Pablo dice, yo no soy nada. Да, Павел, если ты ничто. Bueno, Кто Pablo, мы? si tú no eres nadie, pues nada, pues ¿qué Кто somos мы? nosotros? Признаки апостола Con todo, оказались пред вами всяким терпением, las señales de apóstoles han sido hechas entre vosotros en toda paciencia, знамениями, por señales, чудесами и силами. prodigios y milagros. Ибо чего у вас недостает пред прочими церквями? Porque ¿en qué habéis sido menos que las otras iglesias? Разве только то, что я не был вам в тягость. Sino en que yo mismo no he sido carga. Простите мне такую вину. Perdonadme este agravio. Ну, Павел, Ну, Павел, Господь наш Иисус. Вы видите, братья, да? Pueden ver, hermanos, Пусть Господь, да, El Señor, Духом Своим пробудит в нас это con su желание, Espíritu Santo, ponga en nosotros ese deseo чтобы нам не постыдиться, братья, когда para no предстанем пред Господом. avergonzarnos cuando venga el Señor por nosotros. Последнее место Писания, которое мы прочтем, Y el último versículo que veremos hoy это 1 Коринфянам, está en 1 de Corintios, 11 главу, capítulo 11, 1-2 стих. versículo 1 y 2. Да. Брат, это тебе и мне. Y hermanos, esto es para ti, para mí. Будьте, братья, Sed, hermanos, подражателями мне, как я Христу. imitadores de mí, así como yo de Cristo. Это сегодняшнее послание. Ese es el mensaje de hoy. Кто мы? ¿Quiénes somos? Знают ли нас? ¿Nos conocen? Он говорит, если мы будем подражать Si апостолу vamos a Павлу как imitar Христу, al apóstol Pablo como él a Cristo, то нас будут знать. nos van a conocer. Хвалю вас, братья. Os alabo, hermanos. Уже апостол Павел уже оттуда нас хвалит. El apóstol Pablo desde aquel entonces nos alaba. Он знал, что 2000 лет пройдет, и мы сегодня будем читать это. Él sabía que 2000 años iban a pasar y vamos a leer esto. И Господь именно вложил это, слово мне в сердце, Y чтобы el передать Señor вам, puso esta palabra en mí para que yo los compartiera. чтобы в конце, нашего слова сказать, подражайте апостолу Павлу, Para leer a estos versículos, imitad al apóstol Pablo как Христу. como él a Cristo. Хвалю вас, братья, что вы все мое помните Os alabo, hermanos, porque en todo os acordáis de mí и держите переданное так, как я передал вам. y retenéis las instrucciones tal como os la entregué. Да благословит тебя Господь. Que el Señor te bendiga.
Служите Иисусу. Sirvan al Señor. Подражайте апостолу Павлу. Imitad al apóstol Pablo. Да, любите друг друга. Amad unos a otros. И проповедуйте Евангелие, братья. Y predicad el Evangelio, hermanos. Аминь. Amén.